Abogado, en el tema interno están comenzando los procesos de auscultación para designar en el futuro a los directores de determinadas dependencias universitarias, facultades, escuelas, institutos. ¿Cuál es el llamado de la oficina del abogado general? Precisamente a que no se desborden las pasiones con los diferentes actores. El día de ayer veíamos a un miembro de un consejo técnico de una facultad como la de medicina haciendo campaña dentro del colegio de San Nicolás, es decir, nada que ver con lo suyo. ¿Cuál es el llamado y sobre todo cuáles serían las sanciones en caso de incurrir en estas faltas de manera repetitiva? Pues mira, el principal llamado es de que pues, nos apeguemos a la normativa universitaria, que pues nos está marcando todos los lineamientos de cómo tienen que ser los procesos, y finalmente pues el llamado a la civilidad, el llamado a que vayamos, hagamos el llamado a la comunidad de la facultad de que se trate, pero en los términos de la normativa, ¿sí? Que no estemos en la refriega de querer rivalizar, porque tener una comunidad dividida pues no nos ayuda como universitarios. Queremos que cada escuela, cada facultad ejerza sus derechos, ejerza su posibilidad de representación y simplemente que se apeguen a los lineamientos de las propias convocatorias. Y sobre todo pues evitar cualquier acto de violencia. La violencia es la que no será permitida y no ha sido permitida en ningún momento. ¿Cuántos procesos de auscultación están en puerta? Ahorita pues parece, según comenta la Secretaría General, son en promedio 6 los que están en esa circunstancia. Entonces pues esperemos que todo transcurra con paz, con civilidad, porque pues ahorita la Universidad Michoacana está en un proceso de acreditación importante. Hemos tenido bastantes logros a pesar de la pandemia, tenemos bastantes titulados incluso en línea, las nuevas carreras, la modificación a la actualización al bachillerato, es decir, vamos muy bien, la universidad está en un proceso de posicionamiento interesante a nivel internacional y nacional, y no queremos verla empañada por procesos que luego dañan a la propia imagen de la universidad. Gracias. Gracias a ustedes.